Tuaj mus teb dua na, no peb zog tej txiv duaj ces yog qhov puag tim pom dawb dawb tid na. Tus no yog hluas nkauj Hmoob Vaj tab tom tuaj mus teb. Es kawm nce toj qees li no xwb. Cov no yog cov tuaj mus ua teb na. Tej roob tej hav no mas kho siab tiag. Nej saib na, peb zos no pob tsuas li pob tsuas, pob tsuas ntau no. Puag tim peb zos tim ces cov pob tsuas no muab peb zos ntis tag no yom, ces no zos nyob hauv plawv ho cov pob tsuas yeej ncig tas ob sab no na. Qhov lub thawj nej pom tias yog Hoo Hias na, ces pem toj pem yog zos no, ces no ces yog roob hav. Ces txoj kev puag tim qhov lawv muaj qhov teb liab tim no yog pom me me tias yog kev mus Kas Xim na. Kev mus Kas Xim ces mus tim mus lub puag nrad na yom. Ho, kho siab tiag tiag na, tsuas pom niaj hnub tuaj mus teb xwb, niaj hnub taug kev tuaj mus teb xwb na. Lub zos tej txiv duaj ces ua liaj ua teb li no xwb na.